Chokche aphan ke apor nanglelo, bang nangkehiring, nangkangnek choi ta non ta itum kedono, thakno si mekjangno, dono si itum labangso angdeng si donai. Sitame, non ta penang atum abang ke, mek kejang achekrong ason kevangve atum ta dolo, mek kejang achekrong ason nangpalele atum dolo apotsi, non apor abang nangli bang along si Karbi avi do pulo tangte, nangli inut Karbi Karbak aso pulo tangte, nanglitum kadokave tong tame labangso akam non nangpalepen pen kachesong along, Karbi kachesong anso si angdeng kapathe pen lapen, asi armung kapathe pen chuni riklo. Lasi jasemet, pini labangso kachesong abang ke, council along an palidampo, halabangso council along ilitum kapalidam aji abang ke, memorandum mate ultimatum mate si pinpur lo pajirpo. Halabangso pinpur lo along tokdaklo, ni 15 apor nangpipo. Jongsi ni 15 angbong ta jongsi pini kachesong athepi ateng pen jongsi klemkledet pulo tangte, Karbi Anglong ke me kecho thulipo. Nanglitum rat atum chesik ma chesikde ma? Rat Karbi atum kethur nangpo, Karbi atum karchap nangpo apor nanglitanglo. Karbi atum mekjang onglo. Karbi atum ke mek thupik, Karbi atum ke mek chipik lapen Karbi atum ephong mekjang langlo thurthe pu. Lason athaksi Karbi atum labangso mek kechip, Karbi atum labangso mek kethu abang ke ilitum lang tame cheparbesi, lang tame mehang tame chingmursi itum non ma karchap lapen Karbi kethur nangpo apor nanglitanglo. Lasi jasemet pet, ilitum pini ladak abang ke alangtum eviction klemji pulo. Eviction keklem ke menmen eviction klem un-e pu alanglitum nangpulo. Choklo apor enoi. Jongsi nanglitum jongsi eviction keklem jongsi kachesik chedang nanglang pute chok klemnoi. Sitame labangso angbong alanglitum double haladak PGR, VGR kedo along ke aron resi kedolo pu jongsi alanglitum council pen eviction notice jongsi pidetlo pulo tangte, lapen halabangso illegal lo pu apot abangsi haladak PGR, VGR along kedo aklam atum aphan ke sorkari borgaonbura aphan ta order abang cancel detlo. Halason thotsi non haladak kedo PGR, VGR along kedo non eviction klemtong thekthe ako esek abang ke nanglitum haladak sai katibom nok katiki, achiri pharo pharo abang nok katiki, achiri pharo pharo sok katiki, halaso adim along tong sokkot pen non alangtum abang ke labangso PGR, VGR along abang ke hala sai kati abang pangtongsi Karbi Anglong Autonomous Council non ma thengpi rong ke-e kali chainong an tame kali bi an tame hadak tong sokkot pen tiki nangpo haladak. Kechengsi angkungpi alam. Ingdeng hini alam abang. Jongsi lapen anpar abang ta non ta haladak ke hemso ronbomlang. Eviction klempo hem katharleji pusi hangkong. Sitame non ta hemso ronbomlang. Non ta hem akimi kimbomlang. Non ta hadak ke hem kapachar japloklang. Apot abangsi labangso hem kekim abang jasemet pet abang ke alanglitum aphan abang ke akimi hem nangpipedet nangpo lapen pakim longledet nangpo. Lapen anpar abang ta haladak non ta beha bepar keklem, business keklem abang jongsi aron re pule pi apotsi business paklem longbomlo. Aron re si alanglitum kedo pule pi apotsi hadak dukan abang pachikim longbom, pi apotsi beha abang pathebom, pi apotsi dukan abang alangtum pachingtuibomlo si tong sokkot trading license abang non amat Karbi Anglong Autonomous Council pen trading license abang cancel nangpo, lalo pulo tangte alanglitum aphan abang labangso business keklem avarsai abang ke pipe.